Карелияса Эсэла посёлокын уджалӧ аслыспӧлӧс студия. Тані велӧдӧны челядьӧс вӧчны роч да карел кывйӧн мультфильмъяс. Уджтасыс том йӧзлӧн артмӧ зэв аслыспӧлӧс. Енбиа серпасалысьяс унаысь нин вермылісны Россия да суйӧр сайса быдсяма конкурсъясын. Налысь мультикъяс петкӧдлісны и Комиын «Туйвеж» финн-йӧгра фестивальын. А со ӧні «Домик света» мультфильмъяс вӧчалан студияа велӧдчысьяс бара на петкӧдлісны асьнысӧ бур боксянь да петісны «Фейерверк талантов» ставроссияса вермысьӧмлӧн финалӧ. Вот ты всё, смотри, выбрала красный карандаш. Вот, видишь? Даже можно ещё покрасить. Только это немножко коричневый. Ну, можно больше красного добавить. 17 во сайын Карелияса серпасалысь Олег Обносов Эсэла посёлокын восьтіс мультфильмъяс вӧчан студия. Этнокультура шӧринын нывкаяс да зонкаяс велӧдысьыскӧд вӧчӧны карел да роч кыв вылын мультикъяс. Кристина Андерсон «Домик света» арт-студияӧ медся ичӧт ветлӧдлысь. Велӧдчӧ медводдза классын, сылы 7 арӧс. Я уже делала анимацию с собакой. Ме мультфильмын ловзьӧді понмӧс, «Теремок» мультик вӧчлі. Ну, у нас и изобразительное искусство есть, значит, мы учим и как рисовать. Это самое важное. Мы не забываем, что мы художники, не только киношники. Ми велӧдам челядьӧс серпасавны, тайӧ медшӧрыс. Оз ков вунӧдны, мый ми серпасалысьяс, абу сӧмын кино вӧчысьяс. Но и медшӧрыс, велӧдам, кыдзи вӧчны мультфильмъяс. Сценарий, кадръяс юклӧм, сэсся вӧчам персонажъяс, лӧсьӧдам подув, рӧм, аппликация, шыӧдӧм, монтаж. Став тайӧ уджсӧ челядь вӧчӧны асьныс. А ставыс заводитчис «В гостях у бабушки» мультфильмсянь. Вӧчисны ливи кыв вылын, роч титръясӧн. Талун кежлӧ петіс нин уна дас удж, на пиысь джынйыс карел кыв вылын. Бӧръя 7 восӧ арт-студия новлӧ Карелияса челядьлӧн серпасалан творчествоын йӧзлы петкӧдлана котыр ним. Тані велӧдчӧ 10 морт. Школьникъяс лоӧны мультик вӧчалысьясӧн, звукорежиссёръясӧн, асьныс гижӧны сценарий, мӧвпыштӧны сюжет да геройясӧс, оз повны вӧчны выльтор. Думыштӧны да пӧртӧны олӧмӧ ворсӧмъяс, уджалӧны фильмъяс вылын быдсяма техника отсӧгӧн. Это герой собачка, будет мультик про собаку, которая... Тані геройыс пон, кутас быд ногыс вӧрны. Ме ӧні вӧча кадръяс, 15 кадр, тайӧ сӧмын 1 секунда. Я сейчас делаю... Лиза ловзьӧдӧ пластилинысь серпас, а Тимофей уджалӧ 3D программа отсӧгӧн. Сылӧн выль удж — поморскӧй ӧти паруса йи жуглан пу судно. Это поморский коч. Тайӧ поморскӧй коч. Карабсӧ ме вӧчи объектъясысь. И помас нин артмас, мый сійӧ кутас кывтны саридз кузя, и парусыс кутас дӧлавны. Ставыс лоӧ уна рӧма. И лоӧ и ва, и тӧв. Эз нин ӧтчыд Олег Николаевичлӧн велӧдчысьяс вермывлыны Россияса да суйӧр сайса конкурсъясын. Кольӧм во помнас Карелияса посёлокысь мультфильмъяс вӧчысьлы сетісны «Заслуженный работник культуры Республики Карелия» ним, а неважӧн сылӧн велӧдчысьяс Влада Степанова да Анжелика Анкудинова босьтісны мӧд места сценарий да кадръяс юклӧм серти конкурсын и петісны «Фейерверк талантов» ставроссияса вермасьӧмлӧн финалӧ. 3 часӧн нывкаяс вӧчисны, серпасалісны «Маленький кит» нима удж. Мы как бы сделали сценарий. Ми гижим сценарий, кадръяс юклім, гижим асланым удж йылысь неуна и мӧдӧдім вермасьӧм вылӧ. Миян эз тырмыны гырысь планъяс, и коліс содтыны. Ми ставсӧ вӧчим, и тадзи ми вуджим мӧд тшупӧд вылӧ. Ӧні нин вермам снимайтны мультик. Тайӧ том креативщикъяс вӧчӧны дзик выль, аслыспӧлӧс уджъяс ичӧтик посёлокса студияын. Налӧн абу дона техника, но ми чайтам, мый татшӧм челядь сайын миян водзӧ олӧмыс. Тані быдтӧны сэтшӧм специалистъясӧс, кодъяс кутасны вӧчны оз сӧмын мультикъяс, но и фильмъяс, реклама роликъяс, видеообзоръяс, а сідзкӧ, артмӧдны миян страналысь культура подувсӧ.